Bakalım, nicä искусственный интеллект, artificial intelligence, gösterer uşakları 19-cu asirin çeketmesindä. Bu 20-ci asirin çeketmesinin uşakları. 50-ci yılların uşakları, bölä görer onnarı artificial intelligence. Şindi 60-cı yılların uşakları. Bu 70-ci yılların uşakları, hepsincä geçän 10 yıl herkezi seviner hem oynêêr. 80-ci yılların uşakları, bölä onnarı görer artificial intelligence. Herkezi taa mutlu. 2000-ci yıllar. 2010-cu yıllarda burada, bana kalsa, bir şey yannış gitti. Bölä artificial intelligence görer uşakları 2020-ci yıllarda. 2030-cu yıllarda artificial intelligence gösterer bizä, ne olacek bölä. 2050-ci yıllar, atmosferayı beenersiniz mi? 100 yılın içindä pek çok işlär diişti. Bakınız, bu resimdä uşaklar yaşêêrlar virtual dünnäsindä, ama haliz real dünnedä herşey yıkılêr. Bana kalsa, bölä diil lääzım olsun. Biz duumadık bu er üzündä sadecä virtual dünnedä yaşamaa deyni. Allah yarattı bizi bir şey taa gözäl için, taa kısmetli için.